Kemudian yang ketiga, panggilanna Puang Allah Ta'ala lokka ri idi tolinoe. Iyaenahe panggilangnge de'gaga mulle tollai. Ipoji yaregga nade, pasti pada yola maneng, iyanaritu panggilanna amatengengnge. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji ila rabbiki radiyatan mardiyah." Pada laoni mai, e ati mapaccingnge, lisuno ri memme'mu, lisuno lao ri Puang Allah Ta'ala. Karena ternyata iyatu panggilan amatengengnge panggilanna metto Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro naparelluki simata maringngerang lokka riasengnge pappettunna nyamengnge lino, iyanaritu amatengengnge. Karena ipoji yaregga nade, pasti pada yola maneng, karena ketentuanna Puang Allah Ta'ala de'gaga mulle rubai. Dan alhamdulillah, iye essoe engka mupa narekki kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk pegau'i aga pura nassuroang, niniri aga pura nappesangkang. Iye essoe engka mupa kekuatan narekki Puang Allah Ta'ala untuk paegaiwi amala-amala madeceng.